Esaki ta un bon muestra di e direccion cu gobierno ta bayendo ya cu ta canando rapido pa yega na un scenario di 100% di energia sostenibel. Aunke aña 2020 ta parce distante, awe gabinete Mike Eman a duna muestra di su compromiso cu sostenibilidad. Riba dak di edificio di Cocolishi a instala suficiente panel solar pa duna energia na mas cu dos piso di edificio. E edificio ya ta energeticamente eficiente y awor ta bira un expresion di e vision di gabinete Eman. A dorna parti di e dak di edificio di Cocolishi cu cama di panel solar, suficiente pa duna energia electrico na algun piso di edificio. Awe pa nos como gobierno, hunto cu Utilities y Elmar y compania Camro y Electrospark, duna muestra tambe di e direccion cu Aruba a dicidi di tuma pa 2020, nos pais ta completamente basa riba energia renovabel. Den e trayecto aki ta importante pa nos mes duna e bon ehempel y p'esey den e diseño di edificio nobo di bestuurskantoor nos a incorpora tambe cu un parti importante di provision di coriente pa suministra e necesidad di edificio aki wordo genera cu energia alternativa. Consecuentemente, parti di dak di Cocolishi ta acomoda panel solar pa genera coriente. Ariba dak aki, manera bo por wak di edificio nobo di gobierno, nos tin 109 panel solar, cu ta cubri 190 vierkante meter ariba dak aki y ta produci 4.400 kilowattuur, casi 30 kVA na coriente y esey, si bo traduci na necesidad di edificio aki, cu ta 4 piso, ta cubri dos piso di un edificio normal, manera e tecniconan a duna nos informacion. Ademas, e Cocolishi tin condicion particular cu ta haci'e mas eficiente. Pero, den caso specifico di edificio aki, caminda cu glas special di isolacion a wordo usa, nos tin smart lights cu ta paga na momento cu no tin ningun persona den un kamber, tin hopi provision bon a wordo aplica pa un bon isolacion tambe, esey ta haci edificio pa locual ta trata energia sigur sigur eficiente, pa locual ta trata minister nos tin cu wak ainda, pero en todo caso, pa locual ta trata energia, un eficiencia hopi hopi grandi y esey pa nos ta algo hopi importante sobre cu e suministracion di energia alternativa aki nos tambe alcansa mas cu dos piso di edificio aki ta wordo suministra pa e instalacion di 109 panel solar aki. Gobierno lo aplica e pensamento di panel solar den desaroyo di, por ehempel, e centro multifuncional. Tur esaki riba avenida pa yega na un Aruba completamente sostenibel na 2020. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Ora referi cu ta canando rapidamente den direccion di un Aruba sostenibel na 2020, tin algun elemento cu mester tene na cuenta. Entre otro, un parke solar na aeropuerto y dos parke di molina di biento. Ta spera cu por concentra aki, concretisa aki na 2014. E desaroyo aki lo pone Aruba cu un porcentahe superior na 40% di electricidad cu ta bini di energia alternativa. Y tur esaki na caminda pa 100% sostenibel na 2020.